caminado entre multitudes donde miles de hombres hablaban, y ninguno era escuchado. Y también he visto salas enteras en silencio absoluto, dominadas por un solo hombre que no pronunció una palabra. Dime, ¿alguna vez has sentido eso? La presencia de alguien que entra en un lugar y sin levantar la voz, sin hacer gestos exagerados, sin reclamar atención, hace que todos lo noten. No es el más ruidoso, no es el más ostentoso, no es el que intenta impresionar, y sin embargo, algo en él impone respeto. Durante miles de años he observado a los hombres intentar ganar reconocimiento con palabras. He visto a oradores levantar imperios con discursos, y también he visto a hombres sabios gobernar su mundo con silencio. Y si algo he aprendido a lo largo de los siglos es esto: el respeto verdadero rara vez nace del ruido, nace del carácter. He vivido en palacios de mármol donde los consejeros hablaban durante horas, cada uno intentando demostrar su inteligencia, cada uno intentando imponer su opinión. Pero en muchas de esas reuniones había un hombre que apenas hablaba, se mantenía en silencio, observaba, escuchaba, y cuando finalmente pronunciaba una sola frase, la sala entera callaba. ¿Por qué ocurre esto? ¿Por qué algunos hombres necesitan hablar constantemente para ser tomados en cuenta, mientras otros imponen respeto sin decir una sola palabra? La respuesta es más profunda de lo que imaginas. He visto este fenómeno en generales romanos antes de una batalla. Los soldados gritaban, chocaban sus escudos, hablaban con nerviosismo, pero el comandante permanecía en calma. Su respiración era lenta, su mirada firme, su postura serena, y sin decir nada, transmitía algo que ninguna arenga podía producir: seguridad. Porque el respeto no surge de lo que un hombre dice, surge de lo que un hombre es. La mayoría de los hombres modernos comete un error silencioso. Creen que el respeto se obtiene proyectando una imagen. Intentan parecer importantes, intentan parecer seguros, intentan parecer dominantes. Pero el respeto verdadero no se actúa, se encarna. Y cuando un hombre encarna ciertas cualidades, su presencia habla por él. He conocido hombres silenciosos que cargaban en sus hombros una disciplina que pocos podían comprender. Hombres que habían sufrido derrotas sin quejarse. Hombres que habían trabajado durante años sin reconocimiento. Hombres que habían aprendido a dominar su ira, su miedo, su ego. Esos hombres no necesitan anunciar quiénes son. Su energía lo revela. El carácter deja huellas invisibles en la manera de caminar, en la forma de mirar, en el modo en que un hombre ocupa el espacio que lo rodea. Los antiguos estoicos comprendían esto profundamente. Ellos sabían que el hombre que se domina a sí mismo no necesita dominar a los demás. Y curiosamente, es ese mismo hombre el que termina siendo respetado. Observa con atención a los hombres que hablan demasiado. Muchos de ellos hablan porque necesitan convencer al mundo y a sí mismos de que poseen valor. Hablan para llenar vacíos internos. Hablan porque el silencio les resulta incómodo. Pero el hombre que se conoce a sí mismo no teme al silencio, porque en su interior no hay caos que esconder. Hace más de 2000 años, observé a un viejo filósofo caminar por las calles de Atenas. Su túnica era simple, sus sandalias gastadas, pero cuando hablaba, incluso los jóvenes arrogantes bajaban la voz. No era su apariencia lo que imponía respeto, era la serenidad que emanaba de él. Había pasado años cultivando su mente, templando su carácter, examinando sus propios errores. Y ese trabajo silencioso se reflejaba en su presencia. La verdad incómoda es esta: la mayoría de los hombres quiere respeto, pero pocos están dispuestos a construir el carácter que lo genera. Quieren los resultados, sin aceptar el proceso. Quieren admiración, sin haber enfrentado la disciplina. Quieren autoridad,
sin haber dominado primero su propia naturaleza. Pero el respeto que realmente importa no puede ser exigido, solo puede ser merecido. Y se construye en los momentos donde nadie está mirando. Cuando decides levantarte temprano aunque nadie te obligue. Cuando eliges actuar con dignidad incluso cuando sería fácil actuar con mezquindad. Cuando controlas tu ira en lugar de dejarte dominar por ella. Cuando mantienes tu palabra aunque te cueste. Cada uno de esos actos va esculpiendo tu carácter, como un escultor trabajando lentamente sobre el mármol. Y con el tiempo, ese carácter comienza a manifestarse en tu presencia. Tu mirada cambia, tu postura cambia, tu manera de reaccionar cambia. Y las personas lo perciben, incluso si no saben explicarlo. He visto esto repetirse a lo largo de milenios, en guerreros, en filósofos, en líderes. Los hombres que más respeto generan rara vez son los más ruidosos, son los más sólidos. Permíteme decirte algo que quizás nadie te ha dicho antes. Si necesitas hablar constantemente para demostrar tu valor, probablemente aún no lo has construido. Pero si dedicas tu vida a cultivar disciplina, integridad y templanza, llegará un día en que no necesitarás demostrar nada. Tu sola presencia hablará por ti. Y entonces ocurrirá algo curioso. Las personas comenzarán a escucharte más, incluso cuando hables menos. Porque el silencio de un hombre con carácter pesa más que el ruido de 100 hombres inseguros. Si estas palabras resonaron contigo, si alguna parte de ti reconoce esta verdad, te invito a dejar un like en este vídeo. No por el algoritmo, sino como una señal de que todavía hay hombres interesados en cultivar carácter en un mundo obsesionado con la apariencia. Y si tienes una reflexión sobre esto, escríbela en los comentarios. He observado durante siglos que cuando los hombres comparten sus pensamientos con honestidad, otros hombres encuentran valor para hacer lo mismo. Y si aún no formas parte de esta comunidad, considera suscribirte. No porque este canal prometa entretenimiento fácil, sino porque aquí buscamos algo mucho más raro. Hombres dispuestos a trabajar en sí mismos. Recuerda esto. El respeto no se exige, no se compra, no se impone con palabras. Se construye, lentamente, en la arquitectura invisible del carácter. Y cuando esa arquitectura es sólida, incluso tu silencio tendrá peso. Este no es un vídeo para entretener tu mente. Es un recordatorio para despertar tu carácter. Las palabras no transforman al hombre. Sus actos sí. Que lo que escuchaste aquí no muera en la comodidad. Llévalo contigo. Practícalo. Encárnalo. Tienes un deber sagrado contigo mismo. No faltes a él.